Nos ta akinan awe tardi pa asina duna un resumen di e siman di konsientisashon di Siman di Kuido di Oido. Un siman na unda ku manera nos a menshoná nos kuater lokalidatnan aki na Aruba esta SVB San Nicolas, The Specialist, Hearing Institute y FEPO tabata tin e honor di tin nos bishitantenan comunidad di Aruba pa haci testnan completamente gratis. Manera nos a bisa tur aña den luna di september Quota ta haci su testnan conhuntamente cu e localidadnan aki y e aña akinan sin duda algun Quota ta sumamente satisfecho pero A la misma bes nos tin ku bisa nos ta hopi preokupá pasobra un siman na unda ku kasi 200 hende ta tin e oportunidat di hasi tèstnan, anto e resultadonan nos por a para ketu un rato na unda ku nos no ta nada, pa no bisa palabra kontentu, pero nos tin ku bisa e palabra alarmante. Si di 200 persona ku hasi tèst, 50% di e personanan kinan ku tin a konstatá problema di oido, nos tin un problema grandi aki na Aruba. I nos por bisa ku Quota, selebrando su 36 aña, nos tin práktikamente e último 32 añanan ta hasiendo e tèstnan aki, nos a bin ta konsientisando e komunidat. Bèrdat, pero no manera e aña akinan. Quota tin trabou pa hasi i pa ku esaki nos ta bai konsentrá un poko mas e aña benidero ku ta bini, sigur na unda ku nos ta bai durante Garnafal, nos ta bai sigui, nos ta drenta e skolnan pa asina duna charla na skolnan pa e muchanan, pa asina e ora nan sa kiko ta Kiko ta bebe di bo oido? Tin biaha, bèrdat, nos tin nos wowo, ora ke ta malu nos ta haya bril. Nos oido, una bes ku bo pèrdè, bo no ta hay'é nunka mas. Anto esaki hopi hende no ta para ketu un rato. Ta te ora bo tende un zonido por ta, manera Stella ta bisa, e zonido einan, e pip den bo orea, ya kaba bo tin chèns ku bo a pèrdè un parti di e oido. Pasobra kòrda, den nos orea tin haarcellennan. Anto e kabeinan den e oreanan ei, una bes ku nan drumi dor di un zonido duro manera ku e por kous'el, ta pone tur e kabeinan ki drumi. I una bes ku e kabeinan ei drumi, nan no ta lanta mas. P'esei Kouta ta sigui ku su kampaña durante Karnaval awo ku ta bini. Dus e ora ei pa aña 2024 nos ta bai hasi lo máksimo posibel pa sigui konsientisá nos pueblo di Aruba pa asina nos muchanan, kuminsando na kas tambe nos ta bisa na unda e mayornan ora ku bo ripará ku e zonido ta demasiado duro, kumsa wak algu. Anto einan nos ta kumsa prevení e prekoushon di oido.